Air terjun, guys. Ano gila sa wakit? Ayo. Ayo. Tapi boleh juga mau Ayo udah. Ini saya. Sai. Tengah aja sai. Dua dinihan satu patoh sai. Jaga mandi lah tidak tak ke nomor dua Ke tengah, ke tengah ke mandi. Dia tuh sekarang mulut sih. Nah iya, ang mulo sino. Nya pandai ni lah dia. Rami itu kan kalian. Salah KKN. Kalian singgit, berne, caban monosor. Berarti kan si Kuro kalau pindah untuk wilayah dia. Iya, kalian saya. Itu sejauh apa tahu? Ya jauh dulu. Mau foto-foto enggak? Sini kalau foto-foto. Lemas, bro. Lemas, bro. Bro, mang jangan atas, bro. Jadi mandau aja kita ngajak ke bendong di atas. Melanggar kata teman. Iya ya. Oh, kita kata bendong. Woi Ais. Caranya ni raya pindah lagi. Salah. Ada, bro. Masukkan ke piring nopo. Ayo guys. Mantap. Nama pas. Ah, video. Ya udah gaya banget. Guys, aduh nyin nih nah. Woi Ais, guys. Woi Ais. Oh, Woi Ais. Terjun kedua, guys. Oke. Ngatur. Apa ini siapa? Lagi keboyakan kau. Oke ya. Ya. Para sesepuh turun gunung. Ya, oke. Oke guys. Seru. Ya.